nung tini tamani bangga suna ringka. An brui. Bisindo dokter thanain thamani. Oina salati khar thang. Jini paran hamjo khari thangka salati khari thangka dokter thanani thamani oina salan pun khlai khari thangka ni daibar sahano aike chung sika aike chung janai laika para pulis ni borong chung sahan laika khna laika aike chung tufan pulis na efer laika pulis tafano aboni ubuyako chung taiwa sobinai ne brone bas kabar bong yako bihing bong yako busain bong yako abono chung tai ko e bochor tong ratani tongmani ayang burini buma buka nahanoi kai paika jono khobar buria khochoburia chung sia borok chi telangi kaya abono kono sia chung biabo thangya khobar mania chung aro pulis thana samani bo bas kaparangene pulis rak action naya chung tai wasa khlai nai pulis o efer khlai nai tai wasa jodi action nai khai chung aburi justice chung nai Enggak bayi nung lebih nih tam kelai. Ang boni basoi kelayo parani. Ang bos heler si ekdum phongoi roga busai rabaranan thangkangke bo basaya te khongnan probo boisi masawo aprosi bo basawo te khongnai bos heler je jaga thangpan bole hambai chamagla bol bokuri bo nok bol lepe ya thapa siduno waise lepe ya busai rabara pai phaikangke bo haino thujak busaisi phai socha phayo busaino maimi songnai rabara pai phaike busaino haino kusum kasam rok jawinai ma thango bihino kono saya bo jena sana bun ro ibo jana musongke bo abun ro